Шпоруный руснак. Руснак дуже шпоруный. Ци старый, ци молодый, робить себе не санує, задарь ся не покільтує. Має ґаздуську натуру і єдну велику журу. Ліпше вун хотів бы жити, много бульше заробити. Фурт малить ся, як із сього шпуровати до святого. Босый ходить, бо шпорує, лем у вариш ся обує. Шкода тавку схаловати, ще топанкы куповати. Най лем сонечко пригріє, земля ся зазеленіє. Гет топанкы дулу вер, нико босый ще не вмер. Най пяты му ся схаловуть, не топанкы, так шпоровуть. Кідь сливкы, грушкы погнили, у гурду ся такой збили, на кириню бы зварити паленьку, а дале пити, не із бовта куповати, гроші на ню кільтовати. Як ся дашто не доїло, вуверичи ся не сміло. На помиї не пропало, свинчастого годовало, рук ся їло, рук ся пило, на шовдарі накормило. Котя мить, ко не забув, ще й із ряндя хосен був. Доносили і не велли, на пантликы цуря делли, з того ся покрувці ткали, што рокы ся хосновали. Кідь на се не паровало, ряндяшови ся давало. Синету за то достали, жоны дівкы вышивали. Старі цураві ґумакы версти гет не має дякы. Мож іще їх поносити, кідь платок сим наліпити. А як ся подеруть сары, почоботю вже до хмары, з них руснак калошні справив, в дощ обув їх, тым ся бавив, ничому не дасть пропасти, ги од себе се красти. Дуже руснак шпоруный, бы не став докус тучный, мало їсть, бы шпоровати, ще на цуря кільтовати. Вун черешні їсть з кустками, пера того з черваками, так буде много ситішый, од ушыткых шпорунішый. Нашто мнясо куповати, червакы мож промакати. Ярь коли вже к надышла, а натур не наросла, молода трава зелена, имать думка го шалена: вутягти горі телицю, най бы спасла сю травицю. Чи й не дасть траві пропасти, до стола зиво прикласти, най теличка попасе, церкву чи й не розтрясе. Дуже шпоруный руснак, се не чех і не поляк. Нашто на тычкы ходити, і без них мож ушорити. Вун пасулю не точить, за тычками не гримить. В кендерицю насадив, кендерицю поточив. В лісі вун не нарубав ся, дома з куньми не обстав ся, і худоба ти спочила, і пасуля поточила. Не пропаде із обыстя у руснака ани листя. Старі клінці напрямить, гріх метати, се болить. Нигда їх не похоснує, айбо легше так ся чує. Кідь ся шифер уломив, а руснак го притулив на дірку, што є у плоті, плут цілый і по роботі. Руснак знає ґаздовати, не лем своє хосновати. Куры із двора пустив, нариком тото робив, гребуть по сусідьох куры, там їдять і не є журы. На зернове нашпорує, най сусіда їх годує. Вун на ларму насвистав, кобы куры дозирав. Мотор стоїть у дворі. Кобы з ним дулу горі, бензин задарма впалити, коли пішо мож ходити. Раз у місяць ся помиє, позирайте, як ся жиє. Хижа, мотор у дворі, мы паны, не друтарі. В літньої кухни ся глотять, хижа стоїть, сокотять. Руснак дуже шпоруный, чи й не докус вун дурный. Хочеш жити, не кільтуй. Вшытко, ще й і гнуй схоснуй. Двічі бы єдно зїв, Хіба в нус гичкы задів, в носі помарі діркы, не ставуть у них гичкы.